улым, етеректе шул телефоныңда ултырырга күпме була. Күҙеңде бөтөрәһең бит. Исмаһам ашап алыр инең. Өләсәй, һуң белән бит дистанцион уҡыу. Улай булғас әйҙә тиҙ генә дәресеңде бөт тә ашарға килгәнме? Ну, егеттәр, әйҙәгеҙ тағы ла бер ҡат уйнайыҡ. Бөгөн бит ял. Дәрестә булған хәл. Борон заманда. Шайморат, минең һуңғы һүҙемде ҡабатланы. Иҫ киткес, Әдилә апай, һеҙ нимә теге донъяға йындығыҙмы? Юҡ, нимә тиһең ул? Аллам һаҡлаһын. Ә ни өсөн үҙегеҙҙең һуңғы һүҙҙәрегеҙҙе һорайһығыҙ? Ике әхирәт менән булған мәрәкә. Бына ҡара әле, мин үҙемә йылы ғына куртка һатып алдым. Ошондай һыуыҡ көндәрҙә өшөмәйем дә. Рәхмәт. Ә бына йәштәрҙе аңламайым инде. Күпме йыл шапка һатып алаһың, кеймәй. Һаулығын бөтөрә бит ул. Һеҙ унда тереме ул? Эйе, ҙур рәхмәт, мин бында әхирәтте табып алдым. Эйе шул, һуңғы ваҡыттарҙа Хайбул аяҡтарында бигерәк күп ҡар яуған. 2 көн ҡаҙып саҡ сығарҙыҡ. Өләсәй, асыҡтым. Ҡасан ашайбыҙ? Улым, һиндә дистанцион уҡыу булғас, бөгөн беҙҙә дистанцион ашау. Мына, ҡарап ултыр аҙаҡҡа. Ҙур рәхмәт! Һеҙҙең менән кендектәр командаһы булды. Яҙ, сәскәләр, һыйыу һәм Мостай Кәрим.